Мин бу центральнай улуус библиотекатыгар 1978 сылтан тохсус кылаастан ылата бу сэнэн сылдьабын. Интириэһиргээн оточчолорго этэргэ дылы телевизорга даҕаны улахан уонна бу YouTube иҥин диэн билиҥҥи курдук элбэх киһи интириэһиргиир туохтара суох буолан киһи үксүн библиотека сылдьар буолар этэ. Мин бэйэм буоллаҕына интириэһиргээн ааҕар темам диэн бу олоххо холобура кыайан быһаарыллыбат түбэлтэлэр элбэх бу элбэхтэр сөп бу холобура киһи айылҕаны кытта бииргэ сибээстээх дииллэр ол курдук мин ону наһаа интириэһиргиибин ону бу билигин билигин биһиги билиҥҥи дьон этон үөрэхтээхтэр этилэринэн үксүн айылҕа дьиктитэ диэн ааттыыллар. Бу кинигэлэргэ буоллаҕына олоххо буолбут дьикти түгэннэр, түбэлтэлэр тустарынан суруллаллар. Ону тэҥэ айылҕаттан айдарыылаах дьоннор тустарынан бу маннык кинигэлэргэ наһаа элбэх тахсыбыт буолааччы. Бу ааспыт үйэ холобура улахан ойууттар, удаҕаттар, күстээх дьоннор тустарынан уонна бэйэлэрэ дьэ бурдук дьиктилээх, дьиибэлээх дьоннор тустарынан халлааҥҥа араас эттиктэр эҥин көстүүлэрин суруйбуттарын оннуктарын аар булан бу бибитикаа саҥа кэлбит буоллаҕына хайаан даҕаны буламмын ааҕар идэлээхпин. Ону таһынан оттон бу кэлин улаатан бараммын сиэр-туом туһунан сахалыы уже интэриэһиргээн барбытым. Бу онно эмиэ, конечно, бу арааһынай олоххо буолбут түбэлтэлэри дьон суруйалларын ол ону эмиэ бу кэнники наһаа суруйар буоллулар. Хаһыакка да буоллун, кинигэҕэ да буоллун, олору эмиэ ханна баҕарар түбэһэн түбэстим даҕаны атыылаһаммын ону ааҕабын. Сөп уонна билигин оттон, конечно, бу айылҕаттан айдарыылаах дьоннор тустарынан даҕаны уонна айылҕаҕа бу бас-батах тыллаһар былыргылыы малы-һалы мээнэ тыытар, бу араас өлбүт дьоннору көрөр, сирэйинэн түһүүр уонна холобура бу иккистээн дьон иҥин тиллэллэрин туһунан наһаа интириэһиргиибин. Дьэ, тоҕо инник буоларый диэммин бэйэм интириэһиргиир буоламмын бу маннык кинигэлэри бэйэм суруттарар этим. Урут почтаҕа маннык сурутуу баар этэ аҕыс тоҕус сылларга. Ону бу «Величайшие загадки аномальных явлений» диэҥҥэ бу маннык кинигэ бөҕөтө суруттаран ылбытым. Ону тубаҕайаҕа аҕалтаатым. Бу кинигэлэргэ буллаҕына араас аан дойдуга буолбут дьиктилэр тустарынан суоруллаллар. Манна араас бу сүүрбэһис үйэҕэ айылҕа бу туохтара дииллэрий величайшие загадки двадцатого века, величайшие загадки истории, историяҕа туох буолбута бу туһунан сөп уонна барааһынай билэтэргэ дылы колдуннар, ведьмалар игин тустарынан эмиэ наһаа интириэһиргиибин. Ол иһин бу маннык эмиэ бу тайные магии диэн бу маннык кинигэлэр игиннэр иһин элбэхтэр, интириэһиргээн ааҕабын. Уопсайынан олоххо араас дьикти баар буолар эбит. Уонна бу кэнники буллаҕына бу туох диэн нумерологияны наһаа интириэһиргиибин. Киһи төрөөбүт күнүнэн бу чыыһылалар эмиэ наһаа дьикти туохтаах эбиттэр киһини кытта бииргэ тэбис-тэҥҥэ бу айылҕабытыгар эмиэ тэбис-тэҥҥэ бу туох чыыһыла биһиэхэ сабыдыаллаах диэн этэллэр. Ону таһынан билэппитим курдук бу маннык кинигэлэр иһитим эмиэ көрбүккүт буолуо элбэх маннык кинигэлэр тахсаллар. Бу борук-сорук диэн бу буоллаҕына биһи Сахабыт сиригэр бу Дьокуускай да куорат булун араас улуустарбытыгар да буолбут түбэлтэлэри барытын суруйбуттарын наһаа үчүгэйдик бу таһаартаабыттарын эмиэ хомурунньуктарын буламмын бурдук атыылаһан ыламмын ааҕабын. Ону таһынан биһиэхэ сахаларга наһаа элбэх эмчиттэрдээхпит. Мин ордук бу Никон туһунан наһаа интириэһиргээн ааҕабын. Бу Үөһээ Бүлүүгэ олорон ааспыт эмиэ дьикти айылҕаттан айдарыылаах олус эмчит, улахан эмчит киһи. Онтон уонна биһиэхэ бэйэбитигэр даҕаны бу Курбуһах диэкиттэн, оттон Тааттаттан буллаа дии Курбуһаҕынан диэн сылдьар эмиэ Мындыс диэн эмиэ улахан эмчит туһунан эмиэ суруллубут кинигэлэрдээхпин. Ону эмиэ наһаа интириэһиргээн ааҕабын. Уонна дьэ саамай интириэһиргиирим диэн оҕо эрдэхпиттэн бу үһүйээннэри ааҕабын. Түүл-биит, үһүйээннэр тустарынан уонна бу киһи инникитин билэр, нууччалыы эттэххэ, пророктар тустарынан эмиэ интэриэһиргээн именно бу библиотека кэллэхпинэ хаһыаттарга буоллун «Наука и жизнь» диэҥҥэ урут наһаа тахсар этэ, ол олоруйун хайаан даҕаны булан ааҕабын. Онон иһи кэллэххитинэ бу библиотека наһаа үчүгэй кинигэлэрдээх, онон кэлэҥҥит баһаалыста бурдук ааҕын, бу көстөрүн курдук олус араас дьиктилэр бааллар. Холобура бу «Странствие души» эмиэ наһаа интэриэһинэй. Билигин учуонайдар манна дьахайын үөрэтэ аҕай сылдьаллар. Бу «Мудрость древних и тайное общество» диэн бу эмиэ наһаа интэриэһинэй кинигэ. Маны эмиэ ылан кэлэҥҥит интэриэһиргээн ааҕыаххытын сөп. Бу көстөрүн курдук бу, бу остуолга турар кинигэлэри барытын ыламмын аахпытым интэриэһиргээн диэн. Онон, баһаалыста, бу улуустааҕы биһи кииннэммит библиотекатыгар кэлэн сылдьан, манна олус интэриэһинэй үчүгэй кинигэлэр бааллар. Уонна эдэр ыччаттары ордук хайыам этэ, билиҥҥи эдэр ыччаттар кинигэҕэ улахан сыстыбакка сылдьаллар, үксүн ютубунан иһин көрөллөр. Онон бу кинигэ диэн этэргэ дылы саамай киһиэхэ күндү баайа буолар. Онон, баһаалыста, библиотекаҕа кэлэҥҥит сылдьын, ааҕын.